Be, Mpok Lela kan udah ada umur. Anaknya udah pada gede-gede. Lah belum tentu yang dijodohin sama dia, dia resep. Sok tahu lu, tuan gua mana gua sama lu. Berebut tua. Tapi jangan lupa lu omongin mpok lu. Lu bujukin supaya dia mau lamaran si Isak. Beres, tenang aja, itu bisa diatur. Ya, iya bener ya. Udah cepetan sono bikin. Kikir, ini lagunya. Bang, jadi TKW enak kali bang ya? Tahu, emang gue pernah ngerasain. Oh, bang, katanya bisa kaya bang. Lah gimana uratnya nih kaya kagaknya mah? Lu nanyain itu juga dari semalam, lu kesono apa lagi? Ya abang ikut juga atun. Hidi, mau naik apaan? Mau naik getek sono. Dul. Cepetan apa mandinya deh, lu kalau di kolam apa? Bang, hah? Kita kan bisa nanyain Kang Isak. Bodo amat ah, lu nanya itu juga sih ah. Kikir, nggak? Iya. Oh, kulitnya udah kelar ya? Tahu, iya kali. Tadi ntar siang. Nak, lu lihat sono dong. Ya, bang, kalian udah kelar, bang. Kan gua kudu nganterin lu dulu ke kantor polisi ngambil motor. Gak usah deh, bang. Biar gua sendiri ke kantor polisi. Iye, ngapain sih lu pakai mau ngikut ke kantor polisi? Ntar lu yang ditangkep. Lah, emang saya salah apa? Cika. Ya udah deh sono mandi deh, terus ke bengkel. Iya, Ndra. Kalau kelamaan kagak narik kan sayang. Iya. Dul, sarapannya udah Nyak siapin tuh. Iya, Nyak. Oh iya, Tun. Kalau nyucinya udah kelar, bantuin Nyak ya di warung. Iya, Nyak. Ih, mandi cepet amat. Siapa yang mandi? Gua cuci muka doang. Ih, jorok banget. Iya, Tun. Ini baju diteriska mulu, belum dicuci. Cuciin. Ih, enggak. Males amat lu timbang baju satu, perhitungan amat sih. Enggak, cuci sendiri. Ini gua saudara lu, yang tuaan, cuci ini. Ih, bodoh, cucian itu banyak. Males lu, coba lu cuci. Gua cuci gini aja. Ye, sono aja dong, atuh nih nyuci. Lah, gua juga bisa. Tunggu. Enggak, apaan? Lu yang males. Ah, lu jangan pakai sikat gua lu. Lah, sabunnya gua ambil. Mengapa? Ini dengkul lu nyesek lu gua. Ih, gimana nyucinya? Sonoan apa? Ih, nanti bang maaf, nyuci segini kudu perhitungan. Emang lu doang lu bisa? Lu doang ambil tuh air situ, nimba enak aja lu air atuh. Lah ini air gantian dikit ini, bang, air dikit. Udah. Ini baju apa yang langu begini sih? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Dari mana, Be, pagi-pagi? Dari rumah. Lela, ke rumah bentaran yuk. Gua mau ngomong sama lu. Ntar ya, ayo buka warung dulu, Be. Nggak usah dah. Ntar aja siang baru buka. Kenapa sih? Ada berita gembira buat lu. Berita apaan? Ah, ada deh. Apa sih, Be? Jangan buru-buru. Dah. Emangnya ada apaan sih, Be? Kabar gembira dah. Gua nyenangin lu. Hah? Idul mana Idul? Ada no di dalam. Dul! Baik. Idul. Ayo. Kabar gembira. Mandra mana sama si Atun? Oh, Mandra gimana? Dia Atun lagi nyuci, kenapa emang? Panggil ke itu kemari, gua mau ngomong bentaran. Ya bentar. Udah, gua aja manggil. Lu nemenin nyak lu duduk situ. Ya. Gembira dah. Ada banyak. Tahu tuh kong lu. Pagi-pagi udah repot aja bawaannya. Ada aja. Biar pagi mana pasti pada mau. Atun, Mandra, sini bentaran. Atun lagi nyuci kok. Cucian tinggal dulu sebentaran. Gua mau ngomong penting sama lu. Mandra, Nah. lu budeg. Tanggung, tinggal meres doang tuh. Tanggung, tunggu tampar nih. Sini lu bentaran. Pelungut. Nyongkong kenapa sih, Nyak? Tahu tuh. Nah, sekarang udah pada kumpul rame-rame nih ya. Ini kabar gembira. Gue mau ngomong, lu dengerin baik-baik pada, ya. Ya. Tadi malam, hampir tengah malam, si Isak datang ke rumah gua. Ngapain tuh Bang Isak malam-malam datang ke rumah orang? Diam lu, saya nyuruh ngomong. Dengerin dulu. Nah terus si Isak itu kepengen bisa membantu lu. Bantu apaan, Kong? Atun, diem-diem aja dulu. Kalau orang tua lagi ngomong, dengerin dulu. Orang tua ngomong belum selesai, belum nyamber aja. Tahu kayak karbit lah, gua buktinya diomelin ya. Heh, diem lu. Oh. Abang juga Engkong lagi ngomong, diem lu kenapa sih? Dul, gua mau ngomong sama lu nih. Pokoknya, singkat kata, si Isak itu mengelamar lu. Kalau gue sih setuju banget. Kan lu tahu, lu kenal siapa si Isak. Bagaimana, Lela? Lu setuju kan? Setuju kan, Lela? Dul, kalau nyalon nikah lagi sama si Isak, setuju kan? Wah, ayo sih terserah nyari, Kong. Nah, si Dul setuju tuh. Lu bagaimana, Dul? Ya terserahnya, Kong. Nah, lu denger kan, Lela? Setuju? Lu bagaimana, Dra? Saya sih terserah Mpok aja dah. Yang penting dia kan baik sama saya kayak Bang Benih juga. Udah, jawabannya jangan macem-macem. Bilang setuju aja, susah amat sih. Ya, kalau gitu, ayo jalan dulu ya, Kong. Lu nggak sarapan dulu, Dul? Ntar makan di warung. Lu mau kemana, Dul? Buru amat. Kantor polisi, Kong. Ngurusin motor. Habis itu ayah mau ke bengkel. Nggak enak janji masih Atmo. Ntar dulu apa? Ntar kesiangan, Kong. Gua belum sudah ngomong. Ayo buru-buru, Kong. Tapi lu setuju kan kalau nyalon nikah lagi sama si Isak? Ya terserah nyari, Kong. Ini, Kong, udah siang nih, ketelat. Lu punya duit nggak? Nah, loh, ada. Ada aja nanti kalau kagak buat persediaan nih. Gocap. Buat nambahin 50. Iya. Makasih. Ya. Aduh. Ya. Lu lagi Dun, mau kemana? Mau nyuci, cuci nonton banyak kok. Astagfirullahaladzim. Waalaikumsalam. Kerjaan dipikirin. Nyak lu nih bantuin mikir. Iya, Tun. Bantuin mikir apa? Terserah engkong aja deh. Waduh, lagu lu atas. Kan main dah. Yuk. Mandra. Ya, ngapa sih? Lu kemana lagi? Mau ngambil oplet ke bengkel. Duduk! Kalau orang tua ngomong bukan dengerin, malah pada kabur. Duduk! Gua sepret lu. Iya. Entah udah kagak punya temen aja, baru baik. Bagaimana, Lela? Lamaran si Isak lu terima kan? Ayo belum bisa bilang apa-apa, Be. Belum bisa bilang apa-apa bagaimana? Tiba bilang iya aja. Repot amat sih. Bukannya begitu, Be. Ayo kan kudu mikir-mikir dulu. Astagfirullah, Lela. Apalagi lu pikirin. Kan lu kenal si Isak, orangnya baik. Jadi haji, soleh. Hartanya banyak lagi. Apalagi yang lu pikirin? Iya, ayah tahu. Bang Isak orangnya baik. Tapi ayah kan kudu ngomong dulu sama si Dul, sama si Atun. Hah, Dul sama si Atun udah setuju. Lah, belum, Be. Mandra, sedang nanya lu. Gue lagi ngomong-ngomong pok lu. Begini aja deh, Be. Ayo mau pikir-pikir dulu. Nah, lu mana? Mau buka warung. Kesian tuh tetangga, udah kesiangan begini nih. Lela. Ibang bilang iya aja, pakai mikir. Ah, macem-macem aja. Lagian Babe jodohin orang pengen ngotot amat sih. Mau udah bagaimana? Nah, tadi itu, Be, Mpok Lela kan udah ada umur. Anaknya udah pada gede-gede. Lah belum tentu yang dijodohin sama dia, dia resep. Sok tahu lu, tuan gue mana gue melu. Berebut tua. Saya mengingetin, Be, kalau mau. Kalau mau jodohin orang, kalau Mpok Lela mau dijodohin sama Bang Isak nih, kudunya pelan-pelan, jadi marah-marahin. Neng, nyai, sayang, cakep. Lah ntar lama-lama Mpok Lela artinya lumer. Iya juga ya. Tumben-tumbenan. Pikiran lu lagi normal. Nah, kalau begitu, lu omongin dah Mpok lu bujukin. Supaya dia mau nerima lamaran si Isak, ya? Ya, nggak bisa dah saya. Nggak bisa dah. Saya mau ke bengkel, ngambil oplet. Langsung saya mencari duit buat bikin si motor. Si motor? Lah iya, kalau kagak punya si motor, Saya kagak boleh tuh minjem motornya si Dul. Mau ngapelin si Ambar juga kagak boleh. Kalau bikin si motor berapa duit emang? Ya mahal. Mahal berapa? Juta, sekarung. Emangnya mau bayarin? Jangan aja lu. Berapa? 100.000. Buset, mahal amat. Jangan nyatut dong lu. Nyatut, Cika. Ya udah kalau kagak dikasih mah. Ya, saya juga bisa nyari duit sendiri. Narik oplet seminggu juga dapet. Gak apa-apa. Lu jangan narik dah. Gua kasih duit bakal bikin SIM. Tuh, 100.000. Bener ini? Lo bener udah bikin harus cepetan. Gua ngimpi apa dapet duit dari dia nih? Udah cepet semua bikin. Iya. Tapi jangan lupa lu omongin po lu. Lu bujukin supaya dia mau lamaran sisa. Beres, tenang aja, itu bisa diatur. Ya, iya bener ya. Udah cepetan sana bikin. Alhamdulillah, syukur. Gua minjem duit, lanjut duit lah. Ah, gua jualin anak gua yang rugi. Duit gua beragam kuat, tinggal dikit dah. Tun, urusan Mas sudah beres loh, Tun. Nanti kalau suratnya sudah beres, kita anu ya, Tun ya. Anu apaan sih? Ah, anu dulu. Loh, lah mosok kamu lupa toh, Tun? Nanti kalau surat ceraiku sudah beres, sudah jadi, kita mengadakan pertandingan. Lah, pertandingan. Maksud saya... Ayo, anu lagi. Enggak, maksud saya itu anu. Bukan anu lagi. Iya. Cangkem kok biasaan ngomong anu. Begini loh, Tun. Maksud saya itu anu lah, anu lagi. Lambe bolak-balik ngomong anu. Sorry ya, Tun. Sorry loh. Ya. Menyan sama barangannya kamu taruh di mana, toh? Loh, tadi kan sudah saya kasih Bapak. Kok nggak ada? Ah, mosok. Loh, apa semalam saya masukin tas lagi, Pak, ya? Ya mungkin. Mbok dicari dulu, toh, Pak? Iya. Wong tua senengane ganggu cah nom. Kayak nggak pernah ngalami muda. Don? Aku mau ke pasar. Kamu kok nyuci terus, toh? Kamu mau nitip apa? Pasar ngapain sih? Loh, iya toh. Ya beli kasur, kompor, alat rumah tangga. Dan nanti kalau kita sudah anu... Anu lagi. Ya, lali. Sorry ya. Apa sekalian tak pesenin cincin? Cincin? Lah iya toh. Bagaimana? Mau cincin? Atun! Ayo! Ngapain di situ? Ini Kong, mau pinjem palu, pagernya itu kan miring tuh, rusak tuh. Loh, pakunya copot. Alah, alasan pakunya copot. Emang aja lo, kagak boleh ngeliat perawan sendirian. Lu menyamperin aja. Ayo pergi sana. Oke, iya, kebut lo. Wah, kata lo. Tun, lu masih mau kerja jadi TKW di Arab? Masih, Kong. Nah, gampang, Tun, kalau masih mau. Lu omongin aja nyak lu. Supaya dia mau nerima lamaran Isak, ya? Ya, bujuknya gimana, Kong? Nah, gampang, Tun. Hah, lu bilang aja sama nyak lu. Nyak, Bang Isak itu orangnya cakep, baik, banyak duitnya lagi. Hah, pokoknya kalau dia mau, Tun, lu gue modalin buat jadi TKW di Arab. Bener nih, Kong? Bener. Masa gue bohong apa? Pokoknya lu bujukin nyak lu dah, supaya dia mau. Soalnya ntar sore gue mau ke hotel. Ke hotel? Iya. Lu tau nggak? Si Isak itu ngidupnya di hotel. Atun ikut dong, Kong. Nah, sekalian aja lu bujukin nyak lu. Sekali-sekali jalan-jalan ke hotel, ya. Nah, apa sih lagi? Mana ongkos sih buat saya? Ongkos apaan? Nah, kan ke Komdak. Emang jalan kaki, Pak? Iya, ke Komdak pakai ongkos. Ah. Terus, 2.000 cukup. Dikasih, be. Atun, Kong. Sirik aja lu udah dimodalin salon, makan lo salon. Ye, duit Kong nilai Lu mau? Iya. 10.000. Ye. Ini 10.000. Udah jalan sono. Kudu sama, dapat ribu lagi dah. Lu bikin lama, bikin lunjak lu. Udah jalan, gua ambil lagi nih, bakal bikin SIM. Iya dah. Awas lu. Tun, dibujukin deh nyalu sekalian ajak hotel ya. Iya tuh nyuci dulu. Hah, nyuci besok aja. Udah mandi sono. Ayo cepetan. Tapi jangan lupa ya, habis mandi lu omongin nyalu ya. Iya. Ayo. Pagi amat, Non. Iya, Bu kan mau ke bengkel, mau ngambil oplet. Oh. Sehat, Bu. Nah, Kirain lupa kali. Masa lupa, Bang? Saya anteng-anteng aja. Dulu mana, Bu? Udah jalan. Udah jalan? Udah. Oh, terus itu surat panggilannya diterima belum? Alhamdulillah, Non. Dapat 2. Oh, iya? Katanya sih kantor yang ngirim cuma 1. Cuman surat panggilannya dapat 2. Aneh ya, Non, ya? Syukurlah, Bu. Yaudah deh, Bu. Kalau gitu Sarah pergi ke bengkel dulu ya. Kok buru-buru? Kagak minum dulu, Non? Gak usah repot-repot, Bu. Yuk, Bang, jalan. Ntar ada yang mau dibeli-beli dulu lagi. Yuk, ah. Sekalian saya pengen ke Komdak, ngurusin SIM. Ngurusin SIM? Emangnya lu punya duit? Ya, lu punya. Dari Babe, katanya dari Bang Isak. Mari, Bu, Sarah jalan dulu ya. Yuk, Bang. Iya. Ayo. Naik sedan. Sain lo. Mak, pagi. Waduh, Mas Karyo rapi amat nih. Mau kemana? Mau beli kasur, maknya. Oh. Habis kalau tidur itu badan sakit semua ya. Sama perabot rumah tangga. Itu tadi pergi kemana Mas Mandra itu, Mak? Mau ke bengkel. Naik sedan apa nggak pingsan kaget? Oh iya, Mak. Utang saya berapa? Utang? Utang apaan? Kan udah lunas. Lunas toh? Udah. Kalau begitu saya nitip duit, maknya. Nanti kalau abang kredit datang tolong dikasih ya, maknya. Iya. Yeah. Soalnya saya buru-buru mau belanja, terus habis itu nagih. Nanti kalau abang kredit datang, tolong ya, maknya. Iya, iya. Ini 100.000. Iya. Lela. Kalau begitu saya jalan dulu ya, maknya. Terima kasih loh, maknya. Iya. Dia mau ngapain Karios nih? Kirim duit buat bayar kredit. Lela, bagaimana? Gimana apanya sih, Bang? Ya, orang nggak tahu lu. Itu lamaran sisa. Lu terima kan? Babe mau ngopi. Bikinin ya. Lela. Ntar, Abang tunggu.